الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا ربي لك الحمد ما ذكرك الذاكرون، يا ربي لك الحمد والشكر ما غفل عن ذكرك الغافلون، يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. ربي لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، شهادة تنجي قائلها من النار. اللهم ربنا صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحبب وتحنن وتودد وتشرف على سيدنا محمد، ملء ما شئت وعدد ما شئت، صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلا والوبا والمرض والألم، من اسمه مرفوع موضوع مكتوب في اللوح بالقلم، سيد الكونين وشفيع الثقلين، نبي العرب والعجم. يا أيها المشتاقون لنور جمال محمدا، صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا بشفاعته نعيما. اللهم ربنا لك الحمد بنعمة الإيمان والإسلام. اللهم ارضى وارضى وتحنن وبارك على سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وصحابة أجمعين. قال براي إيماني براي دريا إسلامي ده وصيتها تقوى خدا عز وجل أزي عول نفسه خو آقو بكم باشي دواه. قال برا تقوى خدي تعالى بخو بقرن، ومن يتق الله يجعل له مخرجا. إنا بهرتي مسوز بريار دابو السر هاتنا پیغمبر صلى الله عليه وسلم، أمي خبر بدن أمي خطبة خو دوام كن خلق ما أد دوا السر هاتنا پیغمبر صلى الله عليه وسلم بزم أمتا بي چاوا چبو، أمتا محمد پشتی محمد چاوا چبو، حالي أمتي چيا دسبيك دقلي برا. والله نقو أز انهزاميتي ترصيتي خما قلبادا، يان قدري أمتي أز كيم دكم، يان أز بيجم أمت برلهية شويا، يان أمت خير تنمايا نه، لكن أنا هناك رحناهي بدن سر هناك حالة أمتي. بيخمبري ما أبا 1450 سال جدايك بونا وحياة إيرو تشبو 1450 سال بكي بهتر بي چه بويا هاتي دنياي خيرتر زمان زماني ويبو، باشتر زمان زماني ويبو، خيرتر مرد و مرخاص و جامر صحابي دورا ويبو. وخود تعالى سر پیغمبر خو اب آياتا پیروز نازل كر داخست و قود كنتم خير أمة أخرجت للناس، خيرتر أمة مدايا دنياي أمة محمد. شبهات وقمان في آية التنيا، لكن جمع مسلمانا تخوستن قالوا أم كارم بيجن أو آياتها هاجي سر حق مدى تكرن، أم كارم بيجن أمجي وك أبو بكر وعمر يان أمريوات شوبينن، أم كارم بيجن إذا خطبة ما إيرو سر غريبية مسلمانا يا بشتي محمد صلى الله عليه وسلم. خدي تعالى عز وجل بيجي ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا، تفسير هذه آيتين. إيجو بريق بشتاخو بدي قرآن خدي تعالى أحكامي خدي تعالى تشتي خدي تعالى وبيخنبر أمر كرنا إيه بري بشتاخو بدي وبابشك بشتخوا فإن له معيشة ضنكا، معناه معيشة ضنكا علماء قلت يا قبرة، هن قلت يا جهة طنقة، هن قلت يا جهنمية. ونحشره يوم القيامة أعمى أو كيبه لاوي كيبه بهورياوي كيبه أحكام قرآني قبول نك، أحكام إسلامي قبول نك، روجا قيامتي الخدي تعالى حق ويكور بن محشري. قال ربي برسفا خدي يا ربي تشمت أساني ما عرض قيامتي أذكر وشعبي من دنياي بلغون. خدي تعالى بيجي كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. تآياتي ما آبتنا بشتخوا تشتي بخمر قوتي تنكر دكابي جوارن تشتي بخمر قوتي نكر ما تشيا. أم هيجانا ببن أمتاوي، أم هيجانا في نافي مظن أفلوم عتابة ن إخراجة ون إنكارة. دس بيك دا أزي حديثك بيجم إمام الترمذي سنن إخوة رواية كريج عبد الله كري عمرو بيجي بيخمر قوتي عليه الصلاة والسلام إسلام هات غريب إسلام وهري غريب. Îslam hat xerîb bû, wê herê xerîb, mizgînî ji însanê xerîb re. Ew dara cinnetê tûbat ji însanê xerîb re. Got ya Resûlallah, evê xerîb kî ne? Evê xerîb di qala wan dikê te ev pîrozbahî da wan. Got ellezîne yufsidûne ellezîne yuslihûne îzâ feseden nas. Got ew însanê xêr û başiyê bela dikin û zemanê got zemanê we alem tê de xira bûye. Ne got fesede zeman, got alem xira bû, ne got zeman xira bû. Alem xira bû. Zeman ew zeman e. Û ne caîz e mo zeman xira be û dinya em bê dinya hewre çêbûye. Însan xira bû, got başiyê dikin lê hew ji destê wan tê, alem xira bû. Îmamê Şatibî kitêba Kitaba Î'tisam got mena Îslam xerîb çi bû? Got Îslam hat, got cehil wa kom bûn. Kafir li wa kom bûn, sehabî kuştin, malê wa birin, eziyet gihatine pêxember. Pêxember hicret kirin ji erda mubarek û ev eziyeta wan bû. Ev xerîbiya misilmana bû. Îro jî misilman xerîbiya Şatibî dibêje ehkamê winda bûne. Berê stekima hindirê xutbê de ez ê hedîseke dî bînim. Ji Îmamê Turmuzî, Îmam Îbn Maceh, Ehmed û Îmamê Ehmed û Tabaranî ji hedîsa Enes. Pêxember gotiye zemanekî ser alemê de bê, seyetî zemanun alen nas. Wellahî zemanekî ser me de bê eva hat a îro ye. Ji îro xirabtir nema çêdibe. Seyetî zemanun alen nas el qabidu ala dînihi însanê li dînê xwe miqate ye û dînê xwe digire û mêrd e û mêrxas e kel qabidî alel cemr. Wek însanekî ku mir distî bîde, hingî şewitê şewitê bavêjê. Zemanekê werê bê çawa tîr ji kevanê derkevê, alemê ji îslamê derkeve. Wela hewle wela quwwete îlla billah. Vê hedîsê rê guhdar bike ji Îmamê Taberanî, Îmamê Îbn Mace û Tirmizî. Gotiye pêxember gotiye, Inne min weraikum eyyamen. Got piştî we re hinek rojê werin. Inne min eyyamikum min ba'dikum eyyamen El-qabidu kel-qabidi alel-cemr Rîwayeteke dî ye. Ê dînê xwe miqata wek kumir distî wî de. Ve ecru lil-amili fîhinne Însanê dîndar lil-amili fîhinne ecru xemsîne recule Însanekî dîndar xêra wî bi xêra 50 zilamî ye. Got ya Resûlallah ecre xemsîne reculin minhum Xêra wî zilamê di wî zemanî de ew ê gul dînê xwe bixateya û wek xêra 50 zemanê zilamê wek wa ye got naa 50 sehabiyê wek we ye. Zemanê pêxember de pîreke tazî nedimeşî. Zemanê pêxember de exlaq xal û xira nebûn. Zemanê pêxember de ev buxd û kîn tune bû. Ya Resûlallah! Te hatî te exlaqê me rast kirin û te got Xwedî Teala siyan me ez exlaqê we rast bikim, îro exlaq nemaye. Îro exlaq nemaye ya Resûlallah. Terbiye û edeb nemaye ya Resûlallah. Her kes tî bê ser heqiyê me û her kesî lewm û etaba ji êdî dike. Ya Resûlallah! Te hatî te got xwedîtiyê winda nekin, însanê xwedîtiyê qut kê, mirovatiyê qut kê, Xwedî Teala neh li cinnetê bîne. Welleh ya hebîbê me, welleh xwedîtî qut bû. Welleh pismamî qut bû. Welleh biratî qut bû. Ma ev çi ye? Ma ev çi ye? Ev ne ehkamê Xwedê ne. Ev ne pêxember pê hatiye. Xwedî Teala dibêje Etu'minûne bi ba'dil kîtabî we tekfurûne bi ba'd. Ma hûn îmanê bi hinek ehkamê Qur'anê tênin îmanê hinekî naînin. Destûrê dewletê ye maddeka destûra dewletê maddena ji yekê heta 150 madda kes nikare tecawizî maddekê ji destûra dewletê bike. Heqa. Çime qanûna Xwedî Teala destûra Xwedî Teala em ayetê hineke qebûl dikin hineke qebûl nakin. Çime hûn faîzê heram nakin? Çime men'a pîreke tazî ji qezê nakin? Çime hûn buxd û kînê ra nakin? Çime gund halê we xweş nabe? Çime hezkirina mal ji qelbe dernakeve? Ev çi ye? Xwedî Teala halo gotiye, Pêxember halo gotiye, ka çawa em ummeta xeyrul beşer, tabiî wî muqtidayê nam wen. Em ê çawa bikin toza binê hespa Umer yan ya Bîlal û Suheyb toza nigê hespa wan yan kera wan haşa. Ya Resûlallah te got edaletê bikin. Wallah edalet tune ya Resûlallah. Ne hakim milletê xwe dike, ne bav nabeyna zarokê xwe dike û ne mezin nabeyna eşîra xwe dike. Edalet neme ya Resûlallah. Va em dibînin ji kerb û nalîn û keserê min gotin dibêjin ya Resûlallah. Ya Resûlallah, te hatî te got, Musulman birayê musulman e, kes zulmê li birayê xwe musulman nake. Ya Resûlallah, îro musulman dijminê musulman e. Musulman dijminê musulman e, ne hewce ye, ne şahid e, alim dibîne. Dijminatî pir bûye, dijminatî pir bûye li ser mal, li ser ersa, li ser mulke, karin sale sal berê xwe silav nekin hev. Ev jî rast e. Ya Resûlallah, te hatî te got heya we cîrana hebe Cibraîl wesiyeta cîranan kiriya. Ya Resûlallah, cîrantî nemaya. Cîran dijminê cîran e. Cîran de bero di mala xwe de zimanê cîranê xilas nabe. Di mala xwe de nav zarokê xwe de zimanê cîran xilas nabe. Wî ji xeyrî eziyetê, wî ji xeyrî te'dê. Ma îslam çi ye? Îslam di alî ne, aliyê îbadata û aliyê muamelata jev ve naqetihin. Ma çivîk, ma teyrik bê baskî difirê yekî tenê nafirê, wê bikeve. Gerek îslamên parçe nekin. Ya Resûlallah, ya Resûlallah, tiştê got pê hatî gelek em jê re me qebûl dikin. Û ne me alem û wan tişta ser û çava tînin ya Resûlallah. Diya me Zeyneb ji pêxember re got sallallahu aleyhi we sellem hedîsa muttefeq cem her du şeyxê sehîha Buxarî û Muslim got Zeyneb got ya Resûlê Xwedê got enehlek we fîne salîhûn em ê ber piya herin û di nav me de şêx hene welî hene alim hene medrese hene seyîd û seydala hene pêxember got neem Belê, îzâ kesûrel xebes, wextê pîslik zêde bê, wextê xirabî zêde bê, nema ew jî Xwedî Teala li wan nerê. Wela hewle wela quwwete îlla billah. Ya Resûlallah, ya Resûlallah, te gelek wesiyet, te gelek qewîtî me kirin, gelek nesîhet me kirin. Ev nesîhet kes nema qebûl ke ya Resûlallah. Kes heqiyê nema qebûl ke ya Resûlallah. Te hatî Te got, Sulhê bikin navbeyna hevdu, sulhê qebûl bikin. Xwedê Teala gotiye we sulhu xeyr. Ya Resûlallah em sulhê jî qebûl nakin. Ya Resûlallah te got mêja xwe bikin, de mêja men'a we ji fehşê û munkerê bike. Ya Resûlallah ê nake ji xwe nake û ê dike jî iyazû billah nema feydê diyê da. Çunku bû adet nebû îbadet. Te got zikata xwe bidin. Malê xwe temîz û tahir kin, ne malê me temîz û tahir bû ne me zikata xwe da, malê me giştika di benqê de ye. Ya Resûlallah, ya Resûlallah, ez şikayeta xwe û qelbê xwe li ba te dikim ya Resûlallah. Te got herine hecê salê di emrê we de careka. Ya Resûlallah çûne hecê hatin xirabtir bû. Çûne hecê bêhtir dirya ba şêrîn bû. Em çûne hecê bêhtir me mal de hebû. Em çûne hecê ya Resûlallah me xwedîtî xwe dikir. Em çûne hecê mehekê duwa em dîsa xira bûn ya Resûlallah. Em çûne hecê ya Resûlallah me ticareta dunyayê kir me axireta xwe terk kir ya Resûlallah. Bi navê hecê me ticaret kir. Bi navê hecê me mal xwar. Bi navê hecê me îslamiyet jî lewta ya Resûlallah. Îyazû billah gotina Şêx Mihemed El-Xezalî kitêba bi nav û deng Dîndariya bi sextekarî, Et-Tedeyyun el-Mexşûş, bêje wextê dîndarî bibe hereket û bibe adet wê zirarê bide Îslamê bêhtir zirara îlhadê, dînsiziyê. Ev însanê ku bi navê Xwedê û Pêxember ticaretê dike, Ev derbekê li Îslamê dixe ne Ebû Cehil lê xistiye ne Ebû Leheb lê xistiye. Çunku Îslam were tê xuya dike, eva hecî ye were dike. Eva melle ye were dike, eva sofî ye were dike, eva murşid e were dike, eva şêx e were dike, eva murîd e were dike. Rehmetella li cehila. Wela hewle wela quwwete illa billahil aliyil azîm. Wela hewle wela quwwete illa billahil aliyil azîm. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qewmin hetta yughayyiru ma bi enfusihim. Xwedê Teala me ji vê zillet û elaletê û vê dalaletê me ranake heta em xwe degîş nekin. Heta em ehkamê Qur'anê ser serê xwe çavê xwe nedînin. Innema kana qewlul muslimîne ila îza du'u ila Allahi ve rasûlî en yeqûlû semî'na ve ata'na. Gotinek pêxember digot xelas ser ser û çava. Tê çê cem yekî xatirê Xwedê, xatirê Xwedê cem tune. Tu hecî, tu hecî law, ji bo Xwedê tune. Ji bo wî pêxember tune. Ne ti bê û ne heca te bê. Ne ti bê ne ziyareta beytê bê. Ne ti bê ne navî li te. Gerek navê hecê ser te rabê. Uffin we tuf we cewrebun we xuf. Soleke qetiyayî û stifek ser çava. Ticaret bi navê Xwedê kir. Umer radiyallahu anhu di mer mala apê pêxemberê me de Ebbas derbas bû. Şirik şirik şirka avê berê bi kurmancî me digot şirkê avê hebûn. Li ser xaniyê av diherikî. Umer destê xwe avête wê şirkê û da erdê. Da erdê. Ebbas hat apê pêxember got wa Umer. Got xêr e. Got çima te ev şirik xira kir? Got av ser serê alemê tê. Ebbas apê pêxember got wela ez ber şirikê nakevim. Lê ez ber te'ba pêxember dikevim got pêxember bi destê xwe daniye. Çawa destê te arê kir te ev çîk xira kir. Qetek qetek sac e, qetek çatî ye. Umer got ax pêxember destê xwe daniye got erê wela. Umer xwe da qurê kir, xwe tewand got pêl pişta min ke ew çatî rast kiriye. Qetek çatî, Umer ji heqiya Xwedê Teala nerevî. Umer ji heqiyê nerevî. Ya gelî misilmana! Misilmantiya îro em tê de wellahî wek ras li camiyê li xwek û ji malê ji xwek. Misilmantî rehma Xwedê li şêxê me Îbrahîm Heqî ê Huseynî Neseb Zîbarî bêjê Wec'el xetta dînike fî kullî şuûnik. Bêjî dînê xwe têxe her meslekê xwe. Ti tacir bê dîn têxiyê, evoqat bê dînê xwe têxiyê, tamîrçî bê dînê xwe têxiyê. Yanî ne heme musulmantî kirase di camiyê de. Musulmantî di xwînê de ya, di qelb de ya, di çava de ya, di behweriyê de ya musulmantiya me. Musulmantiya îro bo kiraseka ji xwe kim li xwe kim, dênim dênim. Ev musulmantî ye. Ev e dînê ku Muhammed Mustafa aleyhîsselatu weselam pê hatiye. La hewle we la quwete illa billah. Em xerîb in, em ne xerîb in, em xerîb in. Xerîb in wextê pêreka çarik derkevên sûkê alem bê îşît. Xerîb e însanê ku riya wî hebê alem saykiyê nadiyê de. Xerîb e. Xerîb e însanekî şifêra çê nav şifêra cilka xwe dênê mêş dikê bê ho ho hê alem mêş dikê. Xerîb e wellahî xerîb e. Xerîb e însanekî rajê zikata xwe li feqîra yek û yek li deriyê wan bixê bigerê û bi hişş nebe kî aniye. Xerîb e wella. Îden îslam xerîb e û xweziya min em ji wa xerîb a bin vêca. Em ji wa xerîb a ku pêxember gotiye dara Tûbayê mizgîniya cinetê ji bo wî wa. Ez dua dikim di vê cumuetê de Xwedê Teala me şiyar bike em hê jî pê ve nerin û hê xirabtir nebe înşeallah. Ya Rabbî tu berê gemiya la îlahe îllallah, gemiya tewhîdê, gemiya îslamê bibê cinnetê ya Rabb ev gemî îşareta xwe, sînyala xwe, riya xwe, şopa xwe winda neke. Heta cumueke dî me soz ji Xwedê pêxember daya ez rehmê li însanê pîs nakim. Însanê pîs em rehmê li wan nakin. Em cilika ser wan nake naveşêrin. Yan wê riya xwe vegerin, yan wê xwe rast bikin, yan wê Xwedê vegerin, ya na na wellahî wê ser mînbera halê we halo bê. Wek Şêx Ebdulqadir Ceylanî kitêba Gunye bêjê we'zê li wa kin, wellahî qamçî heqiyê hûn wa dixin. Înşallah qamçî heqiyê Xwedê Teala ji wan zêde ke ya Rabbî. Xwedê Teala alima şiyar ke, de berê vî miletê ha şiyar bikin û weke pezê bêşivan nemînin înşallah. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فيا فوزكم من استغفرتم الله. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله وخليله وكليمه وشفيعه. عباد الله اطيعوا الله تعالى فيما امر بياخد تعالى بكن تشتيقوا امري وكريا وانتهوا عما نهى الله عنه وزجر تشتيقوا تعالى قد خكريا خوشي دور بكن واخرجوا حب الدنيا من قلوبكم بسا بسا حسكرنا دنيا يجي قلبي خدرخن فإن حب الدنيا إذا استولى على القلب أسر حسكرنا دنياي بسش قلبي خدرخن ونكو لك دنياينا ونكو لك مال ونكو لك رحمانا ونكو لك خدانا ونكو لك رب عالمينا مال وسيلة مال وسيلة وبك هنا جنتي مال نون كولتي يجير بكن. Ne wir îbadetê jê re bikin. Ma aghna anhu maluhu we ma keseb. Ebû Leheb malê çi jê re bike? Qarûn malê çi jê re bike? Emel divê hebe. Mirin pêşiya we ya. Heya we ji mirina we hebe. Ev malê we hûn tiştekî bi xwe re nabin. Qesr û qusûrê bi xwe re nabin. Erd û erada bi xwe re nabin. Hûn ê bi xwe re bin ha vê saetê, vê xutba han, vê cumua han û vê duayê han. Da ez dua dikim Xwedê Teala Ezze we Cel va çava vekê û va guha vekê û vî mêjiyê han nakê qilif ser rakê û vî qelbê han perda işq ser rakê Xwedê Teala vî zimanê ker û lal aza kê ya Rabbel Alemîn. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بر. دعا بکن گەلی برا، دعا بکن گەلی گونهکارا بما بلکی خودی تعالی هم بدی خاطر هناجوا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك يا رب سميع قريب مجيب الدعوات. يا ربي تبي جماعتها دستي وفالا فنقرنا يا الله. يا ربي تگونهکار معفوك يا رب العالمين. تسوج خطايا مببهرة يا رب العالمين. يا ربي تلمور رحمة يا أرحم الراحمين. يا ربي مصيبة ما نخدين مدى يا رب العالمين. حسكرنا ما قلبا درخ يا رب العالمين. حسكرنا خو حبيبي خو محمد تخشونا بدا يا رب العالمين. يا ربي قيزو خورتي ما هدايت بك يا رب. ختيارو كالي مشيار بك يا رب. يا ربي حفظا مش خوارنا مالي حرام بك يا أرحم الراحمين. حفظا مش مالي فقير وهجار بك يا أرحم الراحمين. يا ربي البر مرني تو سكراتي مرني سر مسفك بك. يا ربي بشتي مرني طاربونا قبر سر مراكا. بشتي مزالاقو أمرابن حفظا مجهدكو مصيبتا رجا قيامتي بك يا ربي. تروي مرش نكد حزور أخو بيخنبري خدا يا رب العالمين. تروي مرش نكد حزور حبيبي خو محمد مصطفى دا يا رب العالمين. يا ربي حفظا مشكتنا صراطي بك. حفظا مشكتنا بري بك. حفظا مش جهنمي وعذابي بك. يا ربي اگرت ما بخي جهنمي دا كافر ومنافق حنكي خب مكن بأمتا محمد ونشمون هات نبر. يا ربي أما دويكي لي كده يا ربي تحافظا مجوي جيبك يا رب. تو پیغمبر خواوي ساعات شفاعت اجمال قبول بك. يا ربي سوج خطاي مخلاص نابل. لتقوت يا إنه كان بعبادي خبيرا بصيرا. تب مزاني أمنكار نخو يا رب العالمين. يا ربي ترحمة خلمك السر بعرضي يا رب. تستارى خلمك البن بن عرضي يا رب. تهد كامنا برجا قيامته يا رب العالمين. يا ربي تزنكينا شيار بك. تحس كرنا في مالي هناك جوان درخا ده حقوق فقيرة بدنا وان يا رب العالمين. يا ربي شخاص ولاتي مسلمانا بن برشيبونيتنا بن أزيتنا بن ظلميتنا بن تعداريتنا. يا ربي تخير وخشيت خوا ولاتا يا رب العالمين. يا ربي يا ربي تبكي مرنا مسر إيماني بي يا رب. يا ربي تبر إيمان تبر مرنا إيمان أجمنستينا يا رب. تمال ببا ببا يا رب. تزاروكا ببا ببا يا رب العالمين. تشيما بستنا بستنا يا رب. تو إيمان أجمر به لا يا رب العالمين. إيمان أجمر به لا يا رب العالمين. يا ربي چه خاص إنسان نخوش هنا في جمعتهم دعات كنت واشفا بك وتبخي كفارتها قن هيوان وتواتي ميسكاش قنها. يا ربي چه خاص إنسان دين دار هنا ديني واي حلالا تديني واسر واسفك وراك إنسان يسير واناك خلاصك وآزاك يا رب العالمين. ما بين حزورا پیغمبر جهار دو دستي پیغمبر اي طاهر ومبارك ونازك ونازنين آضا حوضي كوثري بدما يا رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الله.